malam hin kho channel na bon chawin thusim tha ngai ki tin ka hin lem ki ve the demons of King Solomon a hi lo le the story of Solomon and the demons ki ti hi avelin so pi phave ma kun request ahung ki bol jing an a hin la hitabang chen hi bible a lo jin kin jong kan sei nom ji pon aji chu bible a ti lo ho thusim chum be hi nga lo le chun ka sei nom ji lo e nang ho request in bol to anakitu chat hi jong le tu ni in Solomon lengpa in Pathen asu mila namdang te Pathen che bai abu a Israel Pathen do na chon set a bol je a do ding mi apun jar le aleng vai po ki chai dan thusim tu nen ngai khom ki te he chi thusim hi leng te khat na bung som le khat le mundang dang bible changa ko na in la khom wa in sei ti wa hi leng te khat na bung thum chang khat na ki mu chu Solomon ni Egypt lengpa chanu a kitchen pi in chule Egypt lengpa Pharaoh to ki khut job na jong a bolin a hi Solomon lengpan Egypt lengpa chanu a kitchen pi te lovin Solomonin gamchum nu mei tampi a dei chan hit nu mei mob nu mei amon nu mei idom nu mei le sidon nu mei hojong tampi a kitchen pi ki ne Solomonin leng chanu chi jasagi a kitchen pin a thai kem jong jathum anei je Solomon hi akhandon ha lai jin Pathen lungdei bang a chonen a hin la hung te se na athalhom phan Ajite hon alung thim a he mang tawin Pathen ho na akonin apui mangun gam chomi te Pathen ho a ho sa tawe a hin la Israel te chu Pathen chom ho dia alung lur kha diu Pathen a dei lo ja hi tawang mi te chu to ki cheng lo hil da Israel te chu thu anapi a hin la Solomon chun am ho hi a ki chen pin Pathen do ma pol tai chule Solomon in sidon te Pathen aster te kitinu amon mi te Pathen ki da umta milkom jong a hotan chule Jerusalem ni solam molvuma mob te Pathen ki da umta chemos hona ding mun khat asem kitnin gamchom ji anei hon gem nam tui a halwa a Pathen chi hingwa ki thaina nei thena divin jong ho in chom khat Solomon asa pi na hi hiti chun pakai do nan a chon sin apa David bangin pakai din Solomon chu akita zo tapo na hi pakai Israel Pathen hinga ko na alung thim a he manghel je hin pakai Israel Pathen chu Solomon chunga alung hang momong tan aji chu pakai jen ama thu apia hi chi ho chung chang thu do la hi Pathen ki hi sa doi lim ki sim thu ho a ho lo hel ding a hi ati a hi ahi wangin Solomon hi chi thupi hi aranit ta lo je a kai jan Solomon za a nangma na lung thim sunga hi tabang hi nawa ma chule keima nang ka thupi sa keima kitep na le ka chona dan jo se nanit lo je hin keiman na lenggam hi ka hle khen hela na tha chapa khat ka pi ding a hi na pa David ka kho sa je a nangma thi masang se awang ka bol pai lo ding na chapa khuna ko na wang ka hle khen ding na lenggam pumpi wang ka hle tha lo ding a hi ka tha chapa David gyal kho na zala keiman ka hlen tum Jerusalem kho pi wang na chapa chu Israel phung khat wang ka pi ding hi tin pakai ja Solomon chu asei pi tai chazovin pakai ja Solomon do dingin idom mi hadat kitipa chu ahin til do ta na hi hadat kitipa hi koiham ti he theina divin ama hin khu them khat anavel hite ama hi idom lengte in sungmi khat mong lengpa cha te hat a hi je idom gama David anapan sa phat lai chun sipai lam kaya pang job kitipa chu mithi voiding a china idam gam sunga pasar zo se chu anathat gam helin a hi aje chu idam gama job chun pasar zo se atha gam hel ka se a job le Israel pumpi chu thagup sunga gatham den a hi ove hichilaya hi hadat kitipa chu chapang neu chabo aina laijin job le Israel te akona anazam do a Egypt gama zam lu na apaso te idam mi phabep to anagithon a hi ove azam lai jovin amaho hi Midian gama konin param gama ahung ke tolu rovin abana paran gama kone mi phabep akipuizun Egypt gama Egypt lengpa Pharaoh hinga anazam lu hi uve hi cha chun Egypt lengpa Pharaoh chun hadat hi in khat apen nela cha jong mo se in apen chule chenading gam jong apen hi chuin hadat kitipa hi Pharaoh mit ma lungdei de ya achon je in Pharaoh win ama jinu ta penis lengnu sopinuk chu hadat jedin apen akichan sa e tat penis lengnu sopinu chun hadat chuto chapa khat hin thonin amin genubat akitin a hi hadat jinu in achapa chu Pharaoh in sung momong anawa in hiji chun
gen ban hi farao in sunga achengin farao chapatela ahlale e nin Egypt gam sunga ko nin David lengpa jong athitan chule asipai lam kai pa job jong athitai ti aza do pha ni hadat chun farao lengpa za sejin kagam sunga kachilu thena dingin nei sol kit kan tin athu me he chun farawin aza sejin nangman ke koma ipi tha samnan nei za tu ta anagam sunga che ding na somham tia ado le aman jong adon bonin nei sol popowin ati chuzovin hadat kitipati lovin pakayin Solomon do dingin ili ada chapa rezon kitipa jong chu atil do kinin hi ama hi apupa jaba lengpa hada izer koma kuna anazam do sa hije rezon kitipa hin akoma mi akhom khomin David lengpa in mi atha nung chun rezon hin mi chom gama pang mi ho alam kai jin akisim do paijin hi chu tabang mi ho chu achi ubin damaska khu aga cheng ubin rezon hi lengdin apan sa tawe Solomon Nicolaizin rezon kitipa hin Israel kidopi kun senin anapangin ahi chuzong le hadat bol bang bangin thildu da alo tampi anabolin ama wang rezon hin Israel hi ahot be sejin ama hi serai gam sunga lengin anapang den tan ahi chuzovin abanin nebat chapa jeroboam kitipa jong hin Solomon lengpa donan khut ahin lam kitai ama hi zera da hu acheng Ephraim mi naba chapa ahin anu chu mei tha ahin jeroa akiti e jeroboam min lengdo na gal ahin bolthusim hi hiti ahi jeroboam min Jerusalem khopi ni solam lesi chu ade bin khopi kulpi palho again phai jeroboam hi thilbol thei ta le na to hat gol hangkha da hi chu Solomon in amu do je chun jeroboam hi Ephraim le manase gamsunga engbol la su na tongzo se betu min anapan sa e ahitabang na tonga apan lai ta hini khat jeroboam chu Jerusalem khopi akuni akhurjin na silo kho a ahiza them gawin achang se in gamwa jang lai khat lampi khana akimupin hichun them gaw ahiza in apon sul tha le chu asul than abot telin harsom le halni aso e chuin jeroboam za hi chi pon hal hi som kila in aji chu pakai Israel Pathenin Solomon lenggam la pi ing ting Israel phung som nang kapi ding ahi ati Solomon chu kalacha David zale Israel gam sung pum pi la a kalhen do Jerusalem khopi in azala phung khat che chang ding ahi aji chu Solomon in Edon da in gam chom mi te Pathen Sidon te Pathenu Astar te Mob mi te Pathen Chemos chule Amon mi te Pathen Milkompo Ahovin kathu angai pun thildi lo abolin apa David nit bangin kadan thu hole kathu pe ho anit pui hijia chu hitia bol ka go hi kalhacha David ka dei thanpa kadan thu hole kathu pe zo se ni pa za la hi chio hi kabol pe ding hi lenggam pumpi wang kala pe loading ahin lai dam sung si a Solomon jong thanai na pinange ama wang Solomon chapa akunin lenggam chu lamanging tingdang ma Israel phung som ka pe ding Solomon chapa chu phung khat wang chang nan te hiti a chu min e ho na dia ka dei len Jerusalem khopi a hu kalhacha David ku ya pang khat in lengwai apo jing the ding a hi jeroboam nangma Israel leng ka hi sa ding na dei za jar gam sung vai po ding na hi ka sei na ngaya chule ka dan thu ho banga na chona kalhacha David bol banga khathupi bola kei phat sa ana umle kompi jing ding na hi Israel leng hi sa ending David dia kabol pi bang banga chu na son na pa ten lengwai apo jing na diu kabol pi ding na hi Solomon chon se zala David chalha te talen kama sa ding tha se awang hi lo ding hi tin aseje ati hicha ku na hi Solomon lengpa ki lo je a chu jeroboam hin Israel te chu chamtha na hin sem do pe e aje chu amho he aleng pau chu amho mi te mama hi jing wanga kaila don thingse na na pi ji wahin chule hadat kitipa hin jeroboam bangin amite idom mi te dingin chamhla na an bol do pi kinin hi Exodus le khabu a mosi thusim banga jeroboam le hadat kitipa hin thusim tha ahin sim thanin hi chule abanin lengte le khabu a khimu bangin mosi banga chun jeroboam chu leng in pi a hung sei len kinin hi lengte khana bung som la khat chang som ni lage lengte khat na bung som la khat chang som na chu sim le hitin akisune pakai jin Israel lenggam ahop khena atha chate khat pi ding a hitai ti Solomon azada otan hije chun Solomonin
jeroboam chu thadin a holtan a hi chun jeroboam chu akipa to pai jin Egypt gama azam lu ni Egypt lengpa sisak kitipa agabelin Solomon thika sen Egypt gam sunga aga tham den tan a hi chia jeroboam azam do hi leng a hi na ding pha ahin ka adia Pathen thilgon hidin akilangi Exodus pungni changsom nanga chu isimle Mosin Egypt li khat atha chu Farawin azado phanin Mosi chu thadin a holtan a hi Hije chun Mosi azamin Midian gamsunga Farao thi ka sen aga min Farao thi phanin Mosi chu aji acha to Egypt gama anakile kilwin a hi Solomon lengpa chu ate hletan hije chun Ajite in gam chu mi te Pathen hona lama apui mang tawin hi chun pakai jong Solomon chunga alung thai tapon a lenggam chu ama athi tengle achapa khanga a hop ken pi din pakai jin Solomon koma chun an seitan a hi Solomon lengpa chu athi masang a lenggam chu anakila pi pon a hin la athi masanga chun ama hi ado ding le amel ma ding tampi Pathen asim pe chu teng le achaina lam chun Solomon lengpa chu alet na le alal na zo se amin thana ho zo se chu hoilo ten thusim akichai jin hi Solomon lengpa hi Jerusalem khopi a Israel pumpi lengin kum somli anapangin a hi chuin Solomon athi pha nin David khopi a avuizun achapa rehoboam chu ama khelin leng achangtai lengte khana bung somnani changni le changsom ni akimo chun nabat chapa jeroboam Solomon lengpa ji a Egypt ma anazam lu pan Solomon thi thu aza pha nin Egypt ma konin ahung kile kitai changsom ni na chuin jeroboam Egypt gama kona ahung kile kitai ti Israel chaten aza do pha nun ni pi ke khop na kovun ama chu Israel lengin apan sa tawin chule juda phungse se in bo David chala te chu anapan pi ta ve Solomon lengpa hi leng hau pen le chingpen a hi jeng wangin a chain a Pathen asu mil zen man lo aso in athi masangin jong ado ding le amel ma ding tampi om to in alo pi na le alal na zo se Pathen ala pe ti kitchen ten akimu e hicha ko na jil do the chu a hi le se na hauna min than na le na le lal na ho zo se izat nei jong lew hen Pathen do ma le Pathen lung thlai lo na I chon kha ule hi cho zo se chu I malowa ki chai jing the hi je in I karson naw le lam tha na ho phatya ekivet tup jing di hui hin khwa angai kho pen ta khat chu a hi dunia Solomon lengpan Pathen asu mil je a lengam akila pi thusim isei naw hi chanin chai taw hitin damsel che u hitin thusim apan teng le aneki motu kit pa ite